rara. Hei, siman kipomata kalambanan. Mekutanana lako to doloku pissa kukua apa battuananna tu ma'na lan tu disanga ma'pasonglo'. Nakua sangtinti kenna tuo napatu to mate. Salongi rapu tallangna, salongi tongkonanna, salongi to umanna, salongi to garonto' tallangna, to kayunna. Iamo ma'na lan to. Ia dukamo pole to donna patarangi monina kumua iatu rute. Ko lai tang dianggian te mai tongkonan, pessiparan lako tongkonan, iamoto takendek dako' sangattu do tongkonan do kendenan, belanna tongkonanna te to mate. Urutan-urutan dako' ma'pasonglo'. Ma'pempissanna tomba doke. Ma'pasonglo' digambarkan sebagai perjalanan seorang raja. Untuk itu, to mate kendoke adalah gambaran sebagai seorang pasukan yang gagah berani, paling depan. Lai tandai baraka lako tutunna lalan. Untuk itu, to mate kendoke dipadola. Ma'penduanna, bombongan. Makna daripada bombongan adalah informasi. Mambela-bela piki nairangi moninna bombongan, tae' namintu inan dininnangkai tu bombongan, rambu tuka' tae' naiangka' bombongan, sara' pentangnga sia rokkona to tae' naiangka'. Ianna dirangimo tu oninna bombongan, langsung kita menarik kesimpulan bahwa saat ini sedang berlangsung acara ma'pasonglo'. Urutan ketiga setelah bombongan adalah tombi atau panji-panji duka. Tatiro duka lalu televisi zaman-zaman 1000 tahun yang lalu, perjalanan seorang raja biasanya ada panji-panji atau bendera atau tombi. Hanya di sini kami bisa menyampaikan untuk kita to Tallu Lembangna, iatu tombinta tu to Tallu Lembangna, tapi mungkin tidak 100%. Disanga kita tombi umbelong. Battuananna iatu tombi iato, denpa tu daunna dio, koe tu daunna domai, iamoto disanga tombi umbelong. Siulu'ta rekke Toraja Utara, iatu tombi napake, disanga tombi lempong, ba'tu dipapai do. Itu perbedaan. Kita inde Tallu Lembangna perbedaan tombi duka pa. Ianna sara' susimo te mai bamo bongi pitu. Standar tombi 24. Apa ianna siulu'ta rekke utara, dikua duka ia tombi tedong. Ia sianna ikua tombi tedong ke rekke utara, artinya sebanyak kerbau yang dikorbankan, sebanyak itu pula tombi. Ianna 100 tedong natunu ko 100 tombinna to. Iamote tu penjelasan. Setelah tombi atau panji duka disusul dari belakang dengan belo tedong. Artinya ornamen atau hiasan-hiasan kerbau. Den tu belo tedong, battuananna pira-piramo rupanna tedong tu tatiro. Biasa denmo bonga, todi', samara, sia senga'-senga'na to. Ianna pudi' manna, ko tae' panna dibeloi tu tedong. Ma'pira-pira pi rupanna tedong na den tu disanga belona. Mangka belo tedong, mangka belo tedong, tedongmo lako boko' to dako'. Iatu tedong palila dolo, iamotu parepe', disamboi ma' to tu boko'na. Mangka to disusul ke dikua langnganna pole pajut to dikua tande rapasan, ke sara' menteng kapalangan to. Mangka parepe dako' bonga. Mangka bonga todi', mangka todi' samara, mangka to mintu' pudu, pala miosso' tu kamu to mangkambi' dako', umbami tu paling matuanna iamo io muka to siosso' lako boko'. Tuang-tuang dolo, namane poto. Saba' iatu tuang-tuang te dio mai, narenden tu tau-tau. Dolo tu tuang-tuang namane tau-tau. Susi to tu tengkana, pakota'i tu tuang-tuang te saba' to baine. To muane pene tuang-tuangan, dadi mangka tedong dako', tabe' ki toloi lako kita, kumua ko tau-tau mo to. Namangka to lamba-lamba, pentiongananna simbolong manik, ba'tu luba-luba. Lamba-lamba adalah bentangan kain merah. Di mana di bawah bentangan kain merah itu, semua perempuan ambil bagian membentangkan berlindung di bawahnya. Berlindung di bawahnya. Dadi tae' nama'din dio tu to muane dako' mentiongan dio lamba-lamba. To baine nasang. Mangka lamba-lamba, bulian ratu'mo, ba'tu saringan, ba'tu to mate. Namangka to, to balu kedenpi, namangka to, to ma'parandan dio boko' kedenpi, namangka to kita keluarga dio mai boko'. Iamo to tu susunanna dako'. Orante, bisa mana ini na? Umbami? Hei, ammi na ta. Mero na. Ya, Emil. Ada bisa mamasker pole, tadi sana. Bena mo rata nene', yang bang. Iya. Syukur lagi. Taruh sini, taruh sini. Tenang dulu, duduk, duduk dulu, duduk. Duduk, duduk, duduk sini. Dadi te to mate, te nene'ki. Jadi iamoto, iatu kita to ma'rapu, iatu nene' tuta, ba'tu nene' mammita, dadi inde te kendena disanga Pong Apu Rante, iamo anakna Bandaso to. Sibali Pong dua Tallu Urang inde te. Na dadi tu Pong Apu Rante. Pong Apu Rante pole lompo baine doi Miri io Babangan. Dadi te nene'ki e. Dadi paralluki mapahami koi mani kumua, oh, manai palendora langan kendenan. Dadi iatu Pong Apu Rante, dadi inde kendenan. Iyo. Mapaham sola nasang. Oh, bai pada moto. Persumanga', sangkadianna kamatean.